asabara wana tindara agriculture is devolved lakini tindara mangana yobole mimono ko promote mangana ya agriculture muneta keire muna bana gusi nense ko bwachinse amachinde why I say that emburo to bwate si matuka etata to ogo gusi bachakire kole ni omogusi no yo Nairobi ekarago akese migo chanka egenda kora bolinga bwakire embura ya tukabu yani embura na gusi eine naro yaitu lakini ntora county government koliyenchera yo gotumia kibasa chiaye ko sensitize yabaremi onye birengereryo ngambole mikibota kere gokorwa obole miboragere kibasa chiche ase county ndo bwate lakini abogwete megondo kwarole bituma bisimekire bituma bibalirete ebituma bikomeire matagataga amatoka arabu amatoka atalendiri serikali netakire ko introduce a breed government era koleyo county government bamune ya kisi kinse monjiro chiko generate matoka maya kinse monjiro chiko muna avocado ekwama everywhere in kisi lakini abalemi babo ikoyokera babo barosiri paka chi union chiko rwane robole mu avocado for export intuga yega tosimega avocado omwana akoli na igoro gakurugoro obunekira magongo tari umwana bwe none nyumba cyazagwe rune avocado ya baba bagize no moranga no monda kwa saiti to kumana avocado bana anye nebi ngombe ama chombu po ngombe tutu bota kurusio botaka sensitization neta keire anye nabali mbaito baimokibu bairwa asebi merigete abole merigete bagokoruya bagenda baligereria bayirana n'egisemi kisaine asengenje population ya busiya ndata komentekana nemegondo tari komentekana ebintu mbire cultural farming practices chingiya obolemi obuya botakere ko ba introduce to busi asake na atara bochi asomosike Fredo Bach Machoka boyeka nganyoro bole myaka ta sense roro ali sinya ngokumenga ngokorusha bale mbaito gusi achaba abaro kinga abantu bakole meroro and they are generating a lot of money mbura teyo mburo mwakomo gimayanya Kajiada lakini bole mbakole no bo kume chibasa chiko produced inturento bwate mbura throughout tubwaterira bali to throughout neta kere county government eligerenga enchira yamuyo ko increase revenue no go siri enchara gusi no go create employment muna wana saba ntaba ke bali basomera agriculture mbata kere ba motivated lakini naende ba wanatanyora ngagusia seme amagenda raito naende gende to gotamera mono nganenda mwamu ne mokere village ngatoko tuga ngombe ngatoko kora bole bana tokuminga na maende bano ni mai tima dinga mosiko toto kia mai singi tereke agora ndila ke chenche elinde tole to bonda angenanka ense chenche onye no bole mitokoro buha onye ne bingombe biri to change onye ne chaye to kwane onye karenga nchira ne tura change tori yenchira to ko change bole moito bwe chaye onye marketing ya sinyire to chora abantu bago to kara marketing bale tebes lakini ne kara to complain every time and again igoriye chaye tua chora aba director bacha ni gisera chingia batevinjengo genda bono lazima muri 25 muri ere wono ntati no 50 chingoro